Мурат, дӕ бон хорз ӕмӕ сӕ амондджынӕй ӕрвит. Чи зоны дӕм цымыдисаг нӕ фӕкӕсдзӕн мӕ фарст, фӕлӕ мӕхимӕ гӕсгӕ вазыгджын у. Куыд кӕсын, афтӕмӕй чындзӕхсӕвтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ нал кӕнынц. Цӕмӕ дам ма хъӕуы? Чызджы аскъӕфын ӕгъдау сси. Нал ӕмбарынц чындзӕхсӕвӕн йӕ нысан, канд хъӕлдзӕггӕнӕн мадзал кӕй нӕ у, уый. Дӕ хорзӕхӕй, бӕстондӕр ма чызг скъӕфыны тыххӕй радзур. Ирон ӕгъдау у ӕви нӕ, худинаг у ӕви сӕрӕндзинад? Кӕй бон у, уый хорзӕх уӕ уӕд. Разы стӕм уемӕ. Абон ӕцӕгӕйдӕр интернеты цы нӕ хуызы скъӕфыны цаутӕ фендзынӕ. Спектаклы хуызӕн вӕййынц сӕ фылдӕр. Дӕрдтыл ӕй айхъуысын кӕнынц. Романтикӕ дзы уынынц фӕсивӕд, фӕлӕ дзы йӕм куы равзарӕм, уӕд романтикӕйӕ бирӕ ницы ис. Фылдӕр хатт дзы ӕнӕнхъӕлӕджы ницы рцӕуы. Лӕппу йӕ бинонтӕн фӕзӕгъы, бинонтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц, чызг йӕхи бацӕттӕ кӕны, ӕмӕ иу фӕстӕ сӕ къамтӕ интернеты сывӕрынц ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц комментаритӕм. Фыдӕлтӕй ныхасӕн баззад, зӕгъгӕ, адӕймаг иунӕг хатт мӕлы, фӕлӕ ӕртӕ хатты райгуыры. Фыццаг райгуырӕн боныл нымадтой мадӕй райтысын, дунейы рухс феныны бон. Дыккагыл нымад цыди цардӕмбал ӕрхӕссыны ӕмӕ чындзы ацӕуӕны бон. Ӕртыккаг – зӕнӕджы ад бавзарӕн бон. Чындзы фӕцӕуыны ӕмӕ ус ӕрхӕссыны кармӕ ӕрыгӕттӕ цыдысты хъомыладон скъолайы фыццаг къӕпхӕн. Цӕттӕ уыдысты дыууӕ мыггаджы астӕу кӕстӕрады, ӕмкъайады лӕггадӕн. Афтӕ фыссы этнограф Айларты Измаил йӕ чиныг «Ирон фарны». Уӕдӕ нӕ фӕндагамонӕг Нарты эпосы дӕр чындзыхсӕв ӕмӕ йӕ мидис ӕвдыст цӕуынц Ацӕмӕз ӕмӕ Агуынды рӕсугъдимӕ баст кадджыты. Уым ӕвдыст ӕрцыдысты ирон чындзӕхсӕвы ӕртӕ хайы дӕр. Ома, чындзӕхсӕвы размӕ цы ӕгъдӕуттӕ вӕййы, чындзӕхсӕвӕн йӕхи мидӕг ӕмӕ ма чындзӕхсӕвы фӕстӕ дӕр цы рӕсугъд вазыгджын ӕгъдӕуттӕ вӕййы, уыдон дӕр. Ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнг сӕйрагдӕр у чызгӕн чындзӕн кад кӕнын. Чызджытӕ сӕ моймӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кастысты. Алы фисынтӕй йӕ зонд ӕмӕ арӕхстдзинадӕй фӕлвӕрдтой. Зӕгъӕм, Агуындӕ цӕмӕй Ацӕмӕзӕн минӕвӕрттӕ ӕрбарвитыны бар радтаид, уый тыххӕй уал усгур хъуамӕ ӕвзарӕнтӕ ацыдаид. Хъуамӕ йӕ фыдӕн сайнагыл дарӕн Ацӕмӕз ӕрбакодтаид 100 саджы уыцы иу афӕдзы гуырд. Ома, кӕд Агундӕйӕн йӕ фыд уыцы сагтӕ хъуаг нӕ уыд, уӕддӕр лӕппу хъуамӕ йӕ лӕгдзинад равдыстаид. Бамбӕрстаиккой, уӕд Агундӕйы бинонтӕ дӕр сӕ бӕсты рӕсугъды аккаг у Ацӕмӕз дӕр. Ӕмӕ йӕ лӕппутӕ дӕр ӕмбӕрстой, цас фылдӕр чызгӕн кад скӕной, уыйбӕрц уыцы чызджы фылдӕр фарн уыдзӕни. Афтӕ ма банхъӕлут, ӕмӕ домӕнтӕ ӕрмӕст лӕппумӕ уыдысты. Чызг дӕр цалынмӕ йӕ амонд нӕма ссардта, уӕдмӕ хъуамӕ сахуыр уыдаид хӕдзары ӕфсиниуӕг кӕныныл, ӕрмдӕсныйад райсыныл. Чызг дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг уыдаид алцӕмӕй ӕххӕст. Ӕрмкуыстӕй дӕр, удыхъӕдӕй дӕр, уӕздандзинадӕй. Алы хорздзинӕдтӕ йӕм хъуамӕ уыдаид. Цы мӕнӕ хӕдзарадон куыстмӕ арӕхст хибарӕй хъуамӕ ӕфсиниуӕг кӕнынмӕ цӕттӕ уыдаид. Иры дзыллӕтӕ незамантӕй нырмӕ ӕгадгӕнӕг цы ӕгъдӕуттӕ нымадтой, уыдонӕй фыццаг уыд чызджы скъӕфын. Йӕ аххосӕгтӕ кӕддӕр уыдысты стыр ирӕд фидыныл нӕ ахӕссын, ӕвӕндонӕй моймӕ дӕттын, стӕй иуӕй-иу лӕппуты хиуарзон ӕнӕххӕст монцты. Айларты Измаил йӕ чиныджы фыссы, зӕгъгӕ, чындзыскъӕфты нӕдӕр уӕздан ирон ӕгъдауӕн уыди бынат, нӕдӕр сыгъдӕг уарзтӕн, нӕдӕр ныфс ӕмӕ ӕхсарӕн. Райдайӕнӕй кӕронмӕ хаста ӕмӕ хӕссы худинаджы гакк ирон фарны. Скъӕфты ви ӕгъдауӕй? Ӕгъдауӕй. Ӕгъдауӕй, ӕгъдауӕй кӕд фӕндӕр, ӕгъдау йӕ ном йӕ уӕлӕ нӕй. Нӕ фӕсивӕд мӕ хорз цӕмӕ кӕсы, мӕнӕ аскъӕфын, тагъд-тагъд чызджы хӕдзармӕ ӕрбакӕн. Ӕмӕ се виппайды ахизӕн у, нӕ? Чи цы зоны, ӕгъдауӕй дӕр хицӕн кӕны. Нӕ, нӕ, уый, уый тыххӕй нӕ зонын. Хистӕртӕй та аразгӕ ус хъуыддаг. Уӕдӕ ма хистӕртӕй аразгӕ уыди, кӕд фӕндыр уыд, кӕм аразгӕ. Ӕгъдауӕй хуыздӕр у. Фӕлӕ куы аскъӕфа, уӕд та нӕ рацӕудзынӕ фӕстӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн нӕ. Ӕгъдауӕй. Ӕгъдауӕй. Чызг йӕхӕдӕг багӕпп кӕны машинӕйы ӕмӕ разӕй скуысси вӕййы лӕппуйы хӕдзары. Ӕгъдауӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ чызджы хъуамӕ йӕ фыды хӕдзарӕй ракӕной. Ӕгъдауӕй. Ӕгъдауӕй. Цӕмӕ? Алчидӕр йӕхи гӕсгӕ, йӕхимӕ гӕсгӕ кӕны. Нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, мах дӕр хъуамӕ афтӕ кӕнӕм. Скъӕфтӕй хуыздӕр вӕййы. Цӕмӕ? Мӕ, ну кӕмӕн куыд афтӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сылгоймагӕн цы аргъ кодтой, уыцы аргъимӕ мӕ скъӕфыны ӕгъдау баст никуыд сты. Уый тыххӕй мӕ ер цӕмӕй сылгоймаджы аскъӕфа, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы адӕймагӕн аргъ ма кӕна. Бинонтӕн сӕ чызг алыгъди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй иуцасдӕр йӕ цӕгат ӕмгӕрон дӕр нӕ уагътой, сӕхицӕй йӕ нал нымадтой. Афтӕ ма уыди 20 азы размӕ дӕр. Уыдис-иу, сӕ чызгыл хъоды чи бакодта, ахӕм мыггӕгтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахӕм цау карз ӕфхӕрдыл нымадтой. Уходи, уходи, с глаз моих долой. Азтӕ, бирӕ азтӕ-иу царди афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕгъдау, ирон ӕгъдау, дам, фехӕлдтат сымах. Ӕз ӕгъдау скодтаин, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Адӕмӕн ӕгъгъӕд чи у, уый дӕуӕн ӕгъгъӕд нӕу. Худинаг уыди чызгӕн дӕр, лӕппуйӕн дӕр худинаг уыди, мыггагӕн дӕр худинаг уыди, суанг ма хъӕуӕн дӕр худинаг уыди. Гъуди кӕуӕхӕн хабармӕ кизгӕ раскъафтонцӕ ма йӕ федӕн не рбауагъта федаугутӕ. Мӕнӕ нин 970-ӕймаг ӕнзти. Ма цалинмӕ фӕццардӕй лӕг федӕутмӕ не рбауагъта, некӕмӕ нӕ бафедудтонцӕ. Цӕмӕн уыди ирон адӕммӕ скъӕфты хъуыддаг? Мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй. Ирон адӕм Кавказмӕ куы рацыдысты, нӕ фыдӕлтӕ, уӕд ам цы адӕм царди, уыдонӕй райстой ирӕды хъуыддаг. Лучшего иноходца кабардинскую бурку с башлыком и 30 золотых обещаешь? Да. А хочешь даже 35 золотых? Раджы заман чызджы бинонтӕ истой усгурӕй стыр ирӕд. Бирӕттӕм-иу ирӕд фаг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд скъӕфт. Уӕды рӕстӕджы уый уыди стыр бӕллӕх, расайдта-иу ӕндӕр цаутӕ дӕр. Афтӕ-иу уыди, ӕмӕ дыууӕ нӕ, фӕлӕ цалдӕр мыггаджы фӕтуджджын сты. Нӕ йӕ зонӕм, ирӕд нӕхи уыд ӕви кӕйдӕр ӕгъдау ӕрбайстам, уый, фӕлӕ бӕлвырд у, йӕ бафидын тынг зын кӕй уыд, уыцы хъуыддаг. Мӕгуыр бинонты бындар-иу бирӕ азты ӕххуырсты дӕр фӕцыд ӕхца бамбырд кӕнынӕн. Стыр ирӕды аххосӕй нӕлгоймӕгтӕ ус ӕрӕгмӕ куырдтой. Уый аххосӕй-иу сӕ амондыл сӕ къухтӕ рауыгътой. Вот все, что у меня есть. 15 лет я за это спину гнул у князя. Йӕ лӕппуйы бон-иу нӕ уыди ирӕд бафидын, фӕлӕ чызгыл йӕ зӕрдӕмӕ цы чызг цыди, уыцы чызгыл цалдӕр дзурӕджы уыди ӕмӕ дзы уыцы дзурджытӕй бонджынтӕ дӕр уыди. Мӕ-иу лӕппу афтӕ хъуыды кодта, уыцы бонджынтӕ ирӕд сӕ бон бафидын у, мӕ йӕ ракурдзысты, мӕ уӕд ацы лӕппу скъӕфыны къахыл-иу ныллӕууыди мӕ-иу аскъӕфта чызджы. Ты не пойдешь за моего холопа! Я тебя лишу наследства! Афтӕ дӕр уыди туджджынты мыггӕгтӕ-иу чызджы лӕппуйӕн радтой, цӕмӕй сӕ туджджыны хабар чи уыны, уый фӕмынӕг уа. Кенӕ лӕхъуӕн ӕхе цӕмӕйдӕр фӕхходуйнагдӕр кодта ма и хӕдзари, кизги хӕдзарӕ нӕ нимадтонцӕ аккаг уӕхӕн лӕхъуӕнӕн сӕ кизгӕ раттун. Адтӕй уотӕ дӕр ма кӕдидӕр муггӕгтӕ нимад адтӕнцӕ устур муггӕгтӕбӕл, кадгин муггӕгтӕбӕл, кӕдидӕр муггӕгтӕ ба ӕндӕр хузи нимад адтӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ дӕр алкӕд равгӕн адтӕй дууӕ кӕстӕремӕ сӕ цард сеу кӕнунмӕ. Хъуыды кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, Хъайттаты Сергейы радзырд «Ирӕд». Уӕвгӕ ма бирӕ ирон фысджытӕ равдыстой сӕ уацмысты ацы ӕгъдау. Нӕ фыдбылызты фыддӕр. Афтӕ схуыдта ирӕд Коцойты Арсен. Куыддӕр советон дуг ралӕууыд, афтӕ 1900 дыккӕгӕм азы дыууын фӕндзӕм мартъийы ног хицауад ирӕд фидыны ныхмӕ рахаста сӕрмагонд уынаффӕ. Къайад сӕудӕджердзинад нӕу, ирӕд иппӕрд ӕрцӕуӕд. Уынаффӕмӕ чи нӕ коммӕ каст, уыдон закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд цыдысты. Ирӕд рагӕй нал фидынц. Скъӕфгӕ абон дӕр ма кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр чызджы разыйӕ. Психологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тыхмитӕ не рцӕуы ацы хъуыддагы. Раздӕр куыд уыдис, скъӕфт ӕрцыдис, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ схонӕн дӕр нӕй, уый тыххӕй ма ацы хабар ӕрцӕуы сценаримӕ гӕсгӕ. Алчидӕр ӕй уже фӕзоны, лӕппуйы бинонтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц, чызг йӕхи бацӕттӕ кӕны. Бирӕ хӕттыты афтӕ дӕр вӕййы мӕ чызджы нӕ аскъӕфынц, фӕлӕ чызг лӕппуйы фӕдыл алидзы. Ахӕм цау дӕр и, чызг, дам, ӕд дзаумӕттӕ хӕдзармӕ бацыди мӕ йӕ фсин фӕрсы, чи нын дӕ? Уӕ лӕппу, дам, мӕ раскъӕфта, мӕ, дам, лӕппу йӕхӕдӕг кӕм и? Мӕнӕ, дам, фӕндагыл ӕй машинӕ цыдӕр кодта ӕмӕ, дам, уал къахӕй рацыдтӕн. Чызджытӕ дӕр тӕккӕ, чи зоны, иуӕй-иу хатт сӕхи раст нӕ фӕдарынц. Ольгинскӕйы цӕрӕг Калманты Алихан бӕлвырд зоны, йӕ фыд Бек йӕ мад Фатимӕйы ӕгъдауӕй кӕй не рхаста, уый. Калманы фырт ӕмбӕрста, мыггаг сӕ чызджы нӕ ратдзысты. Ӕвӕццӕгӕн чызджы федта кӕмдӕр, уыцырдыгӕй-иу уыдис мӕхъхъӕлы, стӕй мӕхъхъӕлонау сыгъдӕг дзырдта. Ӕндӕр адӕмы хатмӕ ныццу ӕмӕ уырдыгӕй Сыг рахӕсс, уый се ппӕтӕн сӕ бон нӕ уыди. Уымӕн хъуыди лӕгдзинад. Нӕхирдыгӕй фӕкодта, уӕд иу цасдӕры фӕстӕ йӕ мад ссыди. Ӕмӕ йӕ Чермены хъӕумӕ Ольгинскийы ӕхсӕн донеттӕмӕ ницы миолты асайдтой фӕстӕмӕ. Бек йе фсымӕр Куыцыккимӕ фӕстӕмӕ йӕ уарзон чызгмӕ ацыд ӕмӕ та йӕ ногӕй раскъӕфтой. Уыцы къӕйных ми сын сыхаг хъӕу куыд ныппӕрстаид? Иу заманы уыцырдыгӕй сӕмбӕлдысты ӕмӕ йӕ размӕ бабадтысты бармӕ мӕ фыдӕн. Йемӕ ма зонгӕтӕ йын бирӕ уыди, хӕлӕрттӕ уыцырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ размӕ куы бадтысты, уӕд, дам, мӕхъхъӕлонау дзурынц, ирон, дам, чи нӕу, уыдон, дам, и фарс ацӕуӕнт бӕхтыл адон ӕмӕ ирон уадзут ома. Ӕмӕ йе мбӕлттӕ уыдон дӕр ӕдзӕллаг не сты, хъалмӕ дӕр лӕгдзинад ис бирӕ. Ӕмӕ, дам, афтӕ зӕгъынц, мах, дам, стӕм фондз алыхуызон мыггагӕй. Ӕмӕ, дам, кӕд уӕ ныфс хӕссут фӕтуджджын уӕвын фондзимӕ, уӕд, дам, табуафси. Науӕд, дам, ацы уазӕджы мах ӕфхӕрын нӕ бауадздзыстӕм. Абон чызджы аскъӕфынӕн ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад ӕвдисын нӕ хъӕуы. Кӕд ӕрыгӕтты хсӕн уарзондзинад ис, уӕд арӕхдӕр баныхас кӕнынц ӕмӕ чызджы аскъӕфынц. Раздӕр худинаг цы уыд, уыцы фӕзынд ныр парахат кӕны. Иу иннӕйы фӕдыл чызджыты нымӕты атухынц ӕмӕ ма сӕ исчи баййафӕд. Ноджы ма сӕ лӕгдзинад социалон хызӕгты апарахат кӕнынц. Иу цалдӕр азы размӕ интернеты дун-дунейыл апарахат ирон скъӕфт. Сӕрӕнтӕ машинӕмӕ згъоргӕйӕ чызджы цалдӕр хатты зӕхмӕ ӕрӕппӕрстой, къуыхцытӕ кӕнгӕйӕ згъордтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы ӕрмӕг нӕ хорзы койӕн ахъаззаг нӕ рауад. Уыцы ролик чи у, уый Уӕрӕсейы дӕр федтой, мӕнӕ уырдыгӕй ӕрдзырдтой НТВ-йы мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ, дам, махмӕ бирӕтӕ дзурынц, мӕ чызджы хъысмӕтыл тыхсынц. Ирон адӕм ахӕм ӕнӕфенд куы не сты, уӕд ахӕм митӕ куыд кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕсивӕд ууыл нӕ ахъуыды кодтой, сӕ адӕмы худинаг кӕнынц. Кӕд уже сфӕнд кодтай ӕмӕ уыцы хъуыддаг бакодтай, уӕд ӕй дӕхи бинонты хсӕн дар ӕмӕ дӕхи бинонты хсӕн дӕ циндзинад дарддӕр хӕсс. Фӕлӕ йӕ сӕ телефонтӕм исын райдайынц, цӕмӕй йӕ интернеты сывӕрой ӕмӕ йӕ адӕм парахат кӕной. Кӕд раздӕр царды уавӕртӕ карз уыдысты ӕмӕ-иу скъӕфыны хъуыддагмӕ ӕркодтой, уӕд абон та лӕппу уый йӕ сӕрмӕ цӕмӕ рхӕссы? Цӕмӕ бакӕны, ирондзинад кӕм нӕй, ахӕм ми? Цас ӕрыгондӕр уой, уыйбӕрц сӕм уыцы хъуыды фылдӕр хатт фӕзыны. Уыцы хъуыддаг ӕрцӕуы хӕснагӕн, исты бадты фӕстӕ, кӕмӕндӕр йӕ йӕхицӕн лӕвар скӕныны фӕдыл. Цыфӕнды уавӕрыл дӕр баныхас кӕнын ис. Алкӕмӕн дӕр ис хистӕртӕ ӕмӕ уыдоны сӕрты ахизын, ницӕмӕ сӕр дарын. Сӕ уынаффӕмӕ сын ма байхъусын хъуамӕ, йӕ сӕрмӕ мачи рхӕсса. Чи зоны, бирӕтӕ ӕгъдауыл дӕр нӕ нымайынц, фӕлӕ афтӕмӕй ӕнцондӕр у. Мӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыд, ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн ӕнцондзинад агуры. Йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдауы фӕтк саст ӕрцӕуы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сын алчидӕр фӕкувы сӕ царды амонджын уӕд, фӕлӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр фембарынц, бынтон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ арӕзт не рцыд. Ӕмӕ сын хистӕртӕ дӕр куы мбарын кӕниккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, се гъдау ӕмӕ фӕндон дӕр растдӕр уыдаид. Кӕд дӕ къух нӕ амоны, уӕд дӕ хӕдзары ртӕ кӕрдзыны скӕн, хистӕртӕм бадзур, Хӕстӕг, бынтон хӕстӕджыты, бинонты хӕстӕджытӕм бадзур иу цалдӕрмӕ. Мӕ гъдау куыд амоны, афтӕ скӕн. Ацы хъуыддаг ӕрцӕуыны разӕй хъуамӕ дыууӕйӕ дӕр ахъуыды кӕной ууыл, ӕмӕ райсом бон куыд цӕрдзысты иумӕ, ай театр нӕу, фӕлӕ райсом сӕ хъӕудзӕн уже царды цӕрын ӕмӕ сӕ нысан иу уыдзӕни царды ӕви нӕ уыдзӕни, сӕ миддуне куыд уыдзӕнис иумӕ, цот сӕ хъомыл кӕнын хъӕудзӕнис иумӕ, иу хӕдзары цӕрын. Цӕмӕ хъуыдысты уыцы ӕгъдӕуттӕ, уымӕн ӕмӕ уый уыди фӕдзӕхст уӕларвон тыхтыл. Ӕмӕ-иу уыцы ӕгъдӕуттӕ раст арӕзт куы рцыдысты, уӕд уыцы фӕсивӕд дӕр Хуыцауыл фӕдзӕхст уыдысты ӕмӕ ӕппӕт дзуӕрттыл ӕмӕ сӕ бинонты уаг дӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыдаид. Хатдзӕг скӕнӕм. Чызгыскъӕфт нымад уыд ӕгадгӕнӕг мийыл, куыд лӕппу, афтӕ чызгӕн дӕр. Раджы заманы усгуры фидын хъуыдис ирӕд. Уыдис ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ-иу чызджы йе ввастӕй моймӕ дӕр радтой. Ӕмӕ-иу уӕд дыууӕ адӕймаджы ӕнӕгъдау хуызы сӕ цард баиу кодтой. Скъӕфгӕ абон дӕр ма кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр чызджы разыйӕ. Иугӕр дӕ къух нӕ амоны, уӕд уымӕн дӕр гӕнӕн ӕмӕ амал ис хъуыддаг аивӕй ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ алыг кӕнынӕн. О, стӕй ма хорз уаид, скъӕфты цаутӕ интернетмӕ ппарын куы ныууадзиккам, уый. Ницы сгуыхтдзинад дзы ис. Стыр бузныг фарста ӕрбарвитӕгӕн. Ноджы ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уе ппӕт дӕр амондджын хъуыддӕгтӕм хонут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.